Notas. 1. Nomos, el segundo clan, los Noldoli, más tarde, Noulde. Para el uso de la palabra nomos, véase página 42, para la distinción lingüística que aquí se hace, véase la nota al final del capítulo. 2. Las grandes tierras son las tierras al este del Gran Mar. El término Tierra Media no es nunca empleado en los cuentos perdaídos, y de hecho no aparece hasta los escritos de la década de 1930. 3. En ambos manuscritos a las palabras, de todos los Eldar, sigue, porque más nobles no lo sabía, puesto que ser de sangre élfica era equivalente y bastante, pero esto fue tachado en el segundo manuscrito. 4. Originalmente se leía, la Gran Tirion, que fue luego reemplazado por, la Gran Torre. 5. Esta oración desde, porque esta noche tenemos, reemplazaba en el manuscrito original un texto anterior, tratará de Arendel el errante, quien solo entre los hijos de los hombres tiene verdadero trato con los Valar y los elfos, quien solo de entre las gentes de su linaje ha visto más allá de Taniquetil, el que navega eternamente por el firmamento. 6. El texto original era, antes de los días de, que se cambió por, en los primeros días de, y finalmente por el texto que aquí se ofrece. 7. Esta última frase fue un agregado al segundo manuscrito. Cambios de los nombres que aparecen en La cabaña del juego perdido. Los nombres se encontraban en esta época en un estado sumamente fluido, lo que reflejaba en parte el rápido desarrollo de las lenguas mismas. Hubo cambios en el texto original y también otros en diferentes épocas al segundo texto, pero en las notas siguientes no parece necesario entrar en detalles de cuándo y dónde ocurrieron esos cambios. Los nombres se dan en el orden en que aparecen en el cuento. Se utilizan los signos mayor que y menor que para significar cambio a y proviene de. Dorfaiven, el nombre nómico de Toleresea, fue cambiado muchas veces. Gareglos mayor que Doretlot mayor que Dorusgen mayor que Dorusgen mayor que Dorfaiven. Marvan Guatialieva, en el texto original se dejó un espacio en blanco para el nombre élfico que se llenó luego con Marvan Guatalieva. Grandes tierras a lo largo de todo el cuento es una corrección de tierras exteriores, cuando se le dio a este último nombre una significación distinta, tierras al oeste del Gran Mar. Wingilot menor que Wingelot. Garlosion menor que los Gar. Courames menor que Cormas. Merili Turinki, el primer texto dice solo Turinki, con un espacio en blanco destinado a un nombre personal. Imbe menor que ING cada vez que aparece. Invitiel mayor que Jin Hitil, que fue a su vez Hitil. Ingil menor que Ingilmo. Valve menor que Manbe. Parece posible que Manbe como nombre del padre de Baire fuera un mero desliz. Noldorin, originalmente el texto era Noldorin al que los gnomos dan el nombre de Goldriel, Goldriel se transformó en Goltadriel, y luego la referencia a la nomenclatura nómica quedó eliminada dejando solo Noldorin. Tulcastor menor que Tulcase menor que Turembor. Solosimpi menor que Solosimpe cada vez que aparece. Lindelos menor que Lindeloxe menor que Lindeloc de ramo cantante, Glingol. Teleli menor que Teleye. Arbalin menor que Armalin menor que Arbalin. Comentario sobre La cabaña del juego perdido. La historia de Eriol el marinero era fundamental en la concepción original de la mitología de mi padre. En aquellos días, como contó mucho después en una carta a su amigo Millon Waldman, la intención primordial de la obra era satisfacer su deseo de contar con una literatura específica y distintivamente inglesa referida a las hadas. Desde días muy tempranos me entristeció la pobreza de mi propia patria amada, no tenía historias propias, vinculadas con la lengua y el suelo, ni de la calidad que buscaba y encontraba, como ingredientes, en leyendas de otras tierras. Las había griegas, celtas, en lengua romance, germánica, escandinava y finlandesa, lo cual me afectaba grandemente, pero nada en inglés, salvo un material empobrecido destinado a venderse en los kioscos.
En sus primeros escritos la mitología nacía de la antigua historia legendaria de Inglaterra, y más aún, se asociaba particularmente con ciertos lugares ingleses. Eriol, el mismo pariente cercano de figuras legendarias del noroeste de Europa, llegó por fin al cabo de un viaje hacia el oeste a Toleresea, la isla solitaria, donde habitaban los elfos, y de ellos aprendió los cuentos perdidos de Elfinese. Pero su papel debía ser al principio más importante en la estructura de la obra que, como llegó a aparecer más tarde, simplemente el de un hombre de días posteriores, que llegó al país de las hadas, y adquirió allí conocimientos perdidos y ocultos, que dio a conocer luego en su propia lengua. Al principio Eriol iba a ser un elemento importante del mismo cuento de hadas, un testigo de la ruina de la élfica Toleresea. Los elementos de historia inglesa antigua o leyenda histórica no iban a ser en un principio un mero marco aislado de los grandes cuentos que constituyeron después el Silmarillion, sino una parte integral de su conclusión. La elucidación de todo esto, en la medida en que sea posible, debe por fuerza posponerse hasta el final de los cuentos, pero aquí cuando menos algo ha de decirse de la historia de Eriol hasta el momento de su llegada a Toleresea y de la significación original de la isla solitaria. La historia de Eriol se cuenta de hecho entre las cuestiones más intrincadas y oscuras de toda la historia de la Tierra Media y de Aman. Mi padre dejó a medio camino los cuentos perdidos, y abandonó al mismo tiempo las ideas que tenía para concluirlos. Esas ideas pueden en verdad discernirse a partir de sus notas, pero éstas en su mayoría estaban escritas con lápiz a toda velocidad, borrosas y desvanecidas por momentos indescifrables aún al cabo de un prolongado examen, en tiritas de papel, desordenadas y sin fecha, o en un pequeño cuaderno, en el que, durante el tiempo en que componía los cuentos perdidos, anotaba pensamientos y sugerencias. La forma común de estas notas sobre el elemento, Eriol, o inglés, es la de breves esbozos, donde los rasgos narrativos sobresalientes, a menudo sin clara conexión entre sí, están apuntados a la manera de una lista, y varían de modo constante. De cualquier manera, entre los que deben considerarse los primeros de estos esbozos en este pequeño cuaderno, el titulado Historia de la vida de Eriol, el marinero que llegó a Toleresea, guarda relación con la invasión tradicional de Gran Bretaña por Hengest y Horsa en el siglo VDDC. Este fue un asunto al que mi padre dedicó mucho tiempo y reflexión, le dedicó una conferencia en Oxford y desarrolló ciertas teorías originales, especialmente en conexión con la aparición de Hengest en el Beowulf ***. Por estas anotaciones, nos enteramos de que el nombre original de Eriol era Oute, pero que se llamaba a sí mismo Waefre, palabra que en inglés antiguo significa inquieto, errante, y vivió toda una vida sobre las aguas. Su padre se llamaba Eo, palabra que en el vocabulario poético del inglés antiguo significa caballo, y Eo fue muerto por su hermano Beorn, en inglés antiguo, guerrero, pero que originalmente significaba oso, como también la palabra emparentada Bjorn en noruego antiguo, CF Beorn, el cambiador de formas de Elhavit. Eo y Beorn eran los hijos de Heden, el que vestía de cuero y piel, y el linaje de Heden, como el de muchos héroes de la leyenda nórdica, se remontaba hasta el dios Boden. En algunas notas más hay otras conexiones y combinaciones, y como esta historia no se escribió nunca como una narración coherente, estos nombres solo tienen significado en cuanto revelan la dirección de los pensamientos de mi padre en ese tiempo. Oute Waefre se asentó en la isla de Heligoland, en el Mar del Norte, y se casó con una mujer llamada Quen, en inglés antiguo, Muye, esposa. Tuvieron 2 hijos llamados, por su padre, Hengest y Horsa, para vengar la muerte de Eo. Hengest es otra palabra que en inglés antiguo significa caballo. La nostalgia por el mar invadió a Oute Waefre, era hijo de Earendel, nacido bajo su rayo. Si un rayo de Earendel cae sobre un niño recién nacido, éste se convierte en hijo de Earendel y en un hombre errante. También en la cabaña del juego perdido es llamado, tanto por el autor como por Lindo, hijo de Earendel. Después de la muerte de Quen,
Oute dejó a sus jóvenes hijos. Genges y Orsa vengaron a Eo y se convirtieron en grandes capitanes, pero Outeguaefre se fue a buscar Toleresea, llamada aquí en inglés antiguo Seuncupaon, la isla desconocida. Varias cosas se nos dicen en esas notas sobre la estadía de Eriol en Toleresea que no aparecen en el libro de los cuentos perdidos, pero de estas solo me es preciso referirme aquí a las afirmaciones de que Eriol adoptó el nombre de Angol, y de que fue llamado por los gnomos, posteriormente los Noulde, véase abajo, Angol, por las regiones de su patria. Esto sin duda se refiere a las antiguas tierras de los ingleses antes de que migraran por el mar del norte hasta Gran Bretaña, en inglés antiguo Ángel, Angul, en alemán moderno Angeln, la región de la península danesa entre el fiordo de Flensburg y el río de Schla, al sur de la moderna frontera danesa. Desde la costa occidental de la península, no hay una gran distancia hasta la isla de Heligoland. En otro lugar Angol se considera el equivalente nómico de Eriollo, de esos nombres se dice que son los de la región de la parte norte de las grandes tierras, entre los mares, de las que vino Eriol. Sobre estos nombres, véase más detalles bajo Eriol en el apéndice sobre los nombres. No ha de pensarse que estas notas representan en todos sus aspectos la historia de Eriol tal como mi padre la concebía cuando escribió La cabaña del juego perdido. De cualquier modo se dice expresamente allí que Eriol significa, el que sueña solo, y que, en ningún sitio se cuenta cuáles fueron sus anteriores nombres. Pero lo importante es que, de acuerdo con mi opinión sobre las primeras concepciones, aparentemente la mejor explicación posible, esta era todavía la idea fundamental cuando fue escrita. Eriol llegó a Toleresea desde las tierras al este del Mar del Norte. Eriol pertenece al periodo que precede a las invasiones anglosajonas de la Gran Bretaña, tal como mi padre deseaba representarlo. Más tarde el nombre se transformó en Aelfuine, amigo de los elfos. El marinero se convirtió en un inglés del periodo anglosajón, de la historia de Inglaterra, que navegó hacia el oeste, por mar, hasta Toleresea, navegó desde Inglaterra hacia el Océano Atlántico, y de esta posterior concepción proviene la muy notable historia de Aelfuine de Inglaterra, que se ofrecerá al final de los cuentos perdidos. Pero según la concepción anterior no era un inglés de Inglaterra, Inglaterra en el sentido de la tierra de los ingleses no existía todavía, porque el hecho fundamental, del todo explícito en las notas existentes, de esta concepción es que la isla élfica a la que llegó Eriol era Inglaterra, es decir, Toleresea se convertiría en Inglaterra, la tierra de los ingleses al final de la historia. Courames o Cortirion, la ciudad en el centro de Toleresea a la que llega Eriol en la cabaña del juego perdido, se convertiría en días posteriores en Warwick, y los elementos Cor y War estaban etimológicamente relacionados. Asterisco alel minore, la tierra de los olmos, sería Warwickshire, y Tabrobel, donde se quedó Eriol un tiempo en Toleresea, sería luego la aldea de Staffordshire de Great Hagwood. Nada de esto está explícito en los cuentos escritos, y solo se encuentra en notas independientes, pero parece seguro que aún no estaba olvidado cuando se escribió La cabaña del juego perdido, y, por cierto, como trataré de demostrarlo más tarde, subyace en todos los cuentos. La copia en limpio que hizo mi madre está fechada en febrero de 1917. Desde 1913 hasta su matrimonio en marzo de 1916, vivió en Warwick, y mi padre iba a visitarla allí desde Oxford. Después de su matrimonio vivió por un tiempo en Great Hagwood, al este de Stafford, pues estaba cerca del campamento donde se alojaba mi padre, y después de que él regresara de Francia, permaneció en Great Hagwood durante el invierno de 1916 a 1917. Así pues, la identificación de Toleresea Tabrobel con Great Hagwood no pudo ser anterior a 1916, y la copia en limpio de la cabaña del juego perdido fue hecha allí concretamente. En noviembre de 1915 mi padre escribió un poema titulado Cortirion entre los árboles que estaba dedicado a Warwick. A la primera copia en limpio del poema agregó una introducción en prosa en la que se dice: Ahora bien,
hubo un tiempo en que las hadas vivían en la isla solitaria después de las grandes guerras libradas contra Melkor y la caída de Gondolin, y levantaron una hermosa ciudad en medio de esa isla, y estaba rodeada de árboles. Pues bien, a esta ciudad llamaron Cortirion, tanto en memoria del tiempo en que moraron en Cor, en Valinor, como porque también se elevaba sobre una colina y tenía una gran torre, alta y gris, que Ingil, hijo de Imbe, hizo construir un día. Muy hermosa era Cortirion, y las hadas la amaban, y se hizo rica en canto, y en poesía, y en risas claras, pero en un cierto momento ocurrió la gran partida, y las hadas habrían reencendido el sol mágico de Valinor, si no hubiera sido por la traición y el corazón débil de los hombres. Pero de tal modo sucedieron las cosas, que el sol mágico muerto y la isla solitaria fue devuelta a los confines de las grandes tierras, y las hadas se han esparcido por todos los vastos caminos inhóspitos del mundo, y ahora los hombres moran aún en esta isla, y no les preocupan los días de antaño, ni nada saben de ellos. Sin embargo, hay todavía algunos Eldar y Noldor y asterisco de otro tiempo que se han quedado en la isla, y en las costas de la tierra que una vez fue la más bella morada de los inmortales aún se escuchan sus cantos. Y les parece a las hadas y me parece a mí, que conozco esa ciudad y he andado a menudo por sus caminos, que el otoño y la caída de las hojas es la estación del año donde quizá aquí y allá el corazón de algún hombre pueda abrirse, y alguna mirada perciba cómo ha decaído el estado del mundo desde la altura de la risa y la belleza de antaño. Pensad en Cortirion y entristeceos, y sin embargo, ¿no hay ninguna esperanza? Tanto aquí como en la cabaña del juego perdido se alude a acontecimientos que estaban aún en el futuro cuando Eriol llegó a Tol Eressëa, y aunque la exposición y comentario de estos acontecimientos deban esperar todavía hasta el final de la obra, es necesario explicar aquí que, la partida, fue una gran expedición emprendida en Tol Eressëa para rescatar a los elfos que aún andaban errantes por las grandes tierras, cf. Las palabras de Lindo, hasta que llegue la hora de partir en busca de las familias perdidas. En ese tiempo, con ayuda de Ulmo, Tol Eressëa fue arrancada del fondo del mar y arrastrada cerca de las costas occidentales de las grandes tierras. En la batalla que siguió los elfos fueron derrotados y huyeron a esconderse en Tol Eressëa, los hombres invadieron la isla y así empezó la decadencia de los elfos. La historia subsiguiente de Tol Eressëa es la historia de Inglaterra, y Warwick es una, Cortirion desfigurada, ella misma un recuerdo del antiguo Cor, la posterior Tirion sobre Tuna, ciudad de los elfos en Aman. En los cuentos perdidos el nombre Cor se emplea tanto para designar la ciudad como la colina. Imbe, al que en la cabaña del juego perdido llaman, el rey de todos los elfos cuando vivían en Cor, es el precursor de Ingwe, rey de los elfos Vanyar en el Silmarillion. En una historia que le cuentan más tarde a Eriol en Tol Eressëa, reaparece Imbe como uno de los 3 elfos que fueron por primera vez a Valinor después del despertar, como lo fue Ingwe en el Silmarillion. De sus parientes y descendientes, los Imbir, nació Merili Turinki, la señora de Tol Eressëa. Las referencias de Lindo a que Imbe oyera los lamentos del mundo, esto es, de las grandes tierras, y a que condujera a los elfos a las tierras de los hombres son el germen de la historia de las huestes del oeste que atacarían a Tangorodrim. El ejército de los Valar se preparaba para la batalla, y bajo sus banderas blancas marchaban los Vanyar, el Pugh y el Ou de Ingwe. El Silmarillion. Más tarde Merili Turinki le dice a Eriol en los cuentos que Imbe era el mayor de los elfos, y que aún viviría en majestad, si no hubiera perecido en esa marcha de salida al mundo. Pero Ingil, su hijo, había vuelto hacía mucho tiempo a Valinor y allí se encontró con Manbe. En el Silmarillion, por otra parte, se dice de Ingwe que entró en Valinor, en el comienzo de los días de los elfos, y permanece sentado a los pies de las potestades, y todos los elfos lo reverencian, pero nunca regresó ni volvió la mirada a la Tierra Media. Las palabras de Lindo sobre la estancia de Ingil en Tol Eressëa, al cabo de muchos días, y la interpretación del nombre de la ciudad de Courames como el reposo de los exiliados de Cor, se refieren al regreso de los elfos desde las grandes tierras después de la guerra declarada contra Melkor, Morgoth,
para liberar a los Noldoli esclavizados. Sus palabras sobre su padre Balbe, quien fue con Noldorin al encuentro de los gnomos, se refieren a una parte de la historia de la expedición emprendida desde Kor ***. Es, pues, importante entender que, si mi interpretación general es correcta, en la cabaña del juego perdido Eriol llega a Tol Eressëa después de la caída de Gondolin y la marcha de los elfos de Kor sobre las grandes tierras para derrotar a Melkor, cuando los elfos que habían intervenido en ella habían vuelto por mar para vivir en Tol Eressëa, pero antes de tiempo de la partida y el traslado de Tol Eressëa a la posición geográfica de Inglaterra. Es preciso decir sin demora que la lectura de otros escritos de mi padre arroja muy poca luz sobre la cabaña misma, pues la entera concepción de los hijos que habían ido a Valinor iba a ser abandonada casi sin dejar huella. Sin embargo, más tarde en los cuentos perdidos hay otra vez referencias a Olore Malle. Después de la descripción del ocultamiento de Valinor, se dice que por pedido de Manbe, que contemplaba con dolor el acontecimiento, los Valar Orome y Lórien inventaren extraños caminos desde las grandes tierras hasta Valinor, y el camino inventado por Lórien fue Olore Malle, la senda de los sueños. Por esta ruta, cuando los hombres acababan de despertar en la tierra, los hijos de los padres de los hombres iban a Valinor durante el sueño. Hay otras dos menciones en los cuentos de la segunda parte. La narradora del cuento de Tinubiel, una hija de Marvan Guatialieva, dice que había visto a Tinubiel y a su madre con sus propios ojos cuando viajaba por el camino de los sueños, y el narrador del cuento de Turambar dice que había recorrido Olore Malle en días que precedieron a la caída de Gondolin. Hay también un poema sobre el tema de la cabaña del juego perdido, que conserva muchos de los detalles de la descripción del texto en prosa. Este poema, de acuerdo con las notas de mi padre, fue compuesto en 59 St. John's Street, Oxford, donde vivía cuando aún no se había graduado, el 27 al 28 de abril de 1915, a los 23 años. Existe, como constantemente sucede en el caso de los poemas, en varias versiones, cada una de ellas con detalles que difieren de la anterior, y todo el final fue reescrito 2 veces. Lo ofrezco aquí ante todo en su primera versión, y de los cambios se da cuenta en notas al pie de página, y luego la versión final, cuya fecha no puede determinarse con certidumbre. Sospecho que fue muy posterior, y pudo haber sido en verdad una de las revisiones en las que se empeñó mientras preparaba la colección de las aventuras de Tom Bambe del 1962, aunque no hay ninguna mención en la correspondencia de mi padre sobre el tema. El título original era Tú y yo / y la cabaña del juego perdido, con una traducción al inglés antiguo Pitu Sinse la Errangamenes, que fue transformado en Marvan Guatialieva, la cabaña del juego perdido. En la versión final es la casita del juego perdido, Marvan Guatialieva. El margen de los versos es el de los textos originales. Tú y yo. Y la cabaña del juego perdido. Tú y yo conocemos esa tierra. Y a menudo hemos estado allí. En los largos días de antaño, los viejos días de la infancia, 3. Una niña morena y un niño rubio. 5. Fue por caminos de sueños, luminosos de hogueras. En el invierno blanco y helado. O en las horas de los crepúsculos azules. De camas tempranas. En las noches adormecidas del verano. 10 cuando tú y yo nos perdimos en el sueño. Y allí nos encontramos. Tu pelo negro sobre el camisón blanco. Y el mío rubio enmarañado. Erramos tímidos de la mano. 15 o retosamos en la arena de las hadas 15. Y en cubos recogimos perlas y caracolas. Mientras que alrededor los ruiseñores cantaban en los árboles. Cavamos buscando plata con la pala. 20 junto a brillantes mares interiores. Y corrimos luego tierra adentro por prados somnolientos. Y por un cálido sendero retorcido. Que nunca volvimos a encontrar 23. Entre los altos árboles susurrantes. 25 no era el aire nocturno ni diurno, 25. Sino ligeramente oscuro con la más leve luz.
Cuando por vez primera se hizo visible. La cabaña del juego perdido. Era de construcción muy antigua 29-30 blanca y techada de paja de oro. Y horadada de celosías atentas. Que miraban al mar. Y nuestros propios jardines de infancia. Estaban allí, nuestros propios no me olvides. 35 margaritas rojas, más tuerzos, mostaza. Y un nemopile azul. ¡Oh! En todos los bordes guarnecidos de Boy 37. Brotaban las flores preferidas, el flax. La espuela de caballero, el clavel y la malva real. 40 bajo un acerolo rojo. Y todos los senderos estaban llenos de formas. De formas vestidas de blanco que jugaban felices. Y con ellas tú y yo, 43. Y algunas tenían regaderas de plata. 45 y mojaban sus ropas. O se salpicaban entre ellas, algunas trazaban planos. De casas, ciudades hermosas 47. O viviendas de los árboles. Y algunas trepaban al techo. 50 y arriba canturreaban solitarias. Y algunas bailaban a la ronda. Y tejían coronas de perladas margaritas. O cazaban dorados abejorros. Pero aquí y allá una pareja. 55 de mejillas rosadas y pelo enmarañado. Debatían extraños asuntos, infantiles y antiguos, 56 asterisco. Y entre ellos, nosotros. Y porque llegó mañana. Y con una mano gris nos arrastró. 60 y porque no encontramos nunca la misma. Antigua cabaña o el mágico sendero 62. Que cruza un mar de plata, 63. Y esas antiguas costas y jardines hermosos. ¿Dónde están esas cosas que fueron una vez? 65 Ni tú ni yo lo sabemos. Esta es la versión final del poema. La casita del juego perdido. Marwan Guatialieva. Conocimos esa tierra una vez, tú y yo. Y una vez llegamos allí. En los largos días hace ya tiempo transcurridos. Una niña morena y un niño rubio. 5. Fue en los senderos del pensamiento luminoso. En el invierno frío y blanco. O en las horas azules del crepúsculo. De camas prontamente arropadas. En la noche adormecida del verano. 10 que tú y yo al sueño descendimos. Para encontrarnos allí. Tú con el pelo negro sobre el camisón blanco. ¿Y yo con el mío rubio enmarañado? Erramos tímidos de la mano. 15 pequeñas huellas quedaron en la arena dorada. Y en cubos recogimos perlas y caracolas. Mientras alrededor los ruiseñores cantaban en los árboles. Cavamos buscando plata con la pala. 20 y de soslayo veíamos el resplandor del mar. Luego corrimos tierra adentro a claros luminosos y verdes. Y encontramos la cálida senda retorcida. Que ahora ya no podemos encontrar. Entre altos árboles susurrantes. 25 El aire no era nocturno ni diurno. Había una luz de eterno atardecer. Cuando por primera vez se iluminó. La casita del juego. De construcción reciente, aunque muy antigua. 30 blanca y techada con paja de oro. Y horadada por celosías atentas. Que miraban al mar. Y nuestros propios jardines infantiles. Estaban allí, nuestros propios no me olvides. 35 margaritas rojas, más tuerzos y mostaza. Y rábanos para el té. Allí en todos los bordes, guarnecidos de boy. Brotaban las flores preferidas, de flax. De lupinos, claveles y malva real. 40 bajo un acerolo rojo. Y todos los jardines cubiertos de pequeños. Que en su propia lengua hablaban. Pero no a ti ni tampoco a mí. Porque algunos tenían regaderas de plata. 45 y regaban sus ropas. O se salpicaban entre sí, algunos trazaban planos. De casas, pequeñas ciudades.
Y viviendas arbóreas. Y algunos trepaban al techo. 50 cantando solitarios en lo alto. Algunos bailaban la ronda. Con guirnaldas de margaritas. Mientras otros, de rodillas. Ante un pequeño rey de vestidos blancos. 55 coronado de caléndulas cantaban. Sus versos de antaño. Pero una pequeña pareja. Con las cabezas juntas, los cabellos mezclados. Iban de un lado a otro. 60 todavía de la mano, y lo que decían. Antes que el despertar los separara. Eso solo ahora lo sabemos. Es notable que el poema se llamara La cabaña o la casita del juego perdido cuando lo que se describe es la cabaña de los niños de Valinor, cerca de la ciudad de Kor, pero esta era, de acuerdo con Baide, la cabaña del juego del sueño, y no del juego perdido como se dijo erróneamente entre los hombres. No intentaré hacer ningún análisis, ni dilucidar las ideas contenidas en la cabaña de los niños. Bastará que el lector perciba por sí mismo las emociones personales y particulares en las que todo estaba todavía anclado. Como he dicho ya, la idea del viaje en sueños de los niños mortales a los jardines de Valinor pronto sería abandonada por completo, y en la mitología que se desarrolló luego no hubo lugar para ella, aún menos para la idea de que en algún futuro posible, los caminos a través de Arvalin a Valinor se llenarán de los hijos y las hijas de los hombres. De igual modo, la pequeñez, feérica, no tardó en desaparecer. La idea de la cabaña de los niños existía ya en 1915, como lo muestra el poema Tú y yo, y fue en el mismo año, en los mismos días de abril a decir verdad, que se escribió Gablin Fit, Pies de Trasgo, o Kumab Pean y Tielfas, sobre el que dijo mi padre en 1917, ojalá esa desdichada cosilla, que representa todo lo que llegué a detestar fervientemente, tan poco después, pudiera ser enterrada para siempre. Sin embargo, es preciso observar que en las primeras notas se dice que los elfos y los hombres eran de un mismo tamaño, en tiempos primitivos, y la pequeñez, y la tenuidad y la transparencia de las hadas era parte de un proceso de debilitamiento, relacionado directamente con el dominio de los hombres en las grandes tierras. Volveré más adelante sobre esta cuestión. Si se tiene esto en cuenta, la pequeñez de la cabaña es muy rara y peculiar. Eriol, que viene viajando desde hace muchos días por Toleresea, se asombra de que la morada pueda dar cabida a tantos, y se le dice que todo el que entre en ella ha de ser o ha de hacerse muy pequeño. Pero Toleresea es una isla habitada por elfos. Presentaré ahora 3 textos del poema Cortirion entre los árboles, más tarde los árboles de Cortirion. Los primeros borradores del poema, noviembre de 1915, *** subsisten aún, y hay muchos otros textos. Se ha citado ya la introducción en prosa a la primera versión. Hubo una revisión importante en 1937, y otra mucho más tarde, por este tiempo era ya casi un poema diferente. Puesto que mi padre se lo envió a Raner Onwin en febrero de 1962 como posible candidato a ser incluido en las aventuras de Tom Bombadil, parece virtualmente seguro que la versión final es de ese entonces, ****. Ofrezco el poema primero en la forma que tuvo antes de 1937, cuando solo había hecho unos pocos cambios. En una de las más viejas copias tiene un título en inglés antiguo, Siogar Tirion Paer Avea Maon Mides, y está dedicado a Warwick, pero en otra el segundo título está en élfico, la segunda palabra no es del todo legible en Arquelion la, Tuy Aldalin Cortirion Ben, esto es, el otoño, entre los árboles de Cortirion. Cortirion entre los árboles. Oh, ciudad menguante sobre la pequeña colina. Los viejos recuerdos se desvanecen en tus antiguas puertas. El vestido es gris ahora, tu viejo corazón casi está inmóvil. Solo el ceñudo castillo espera siempre. 5 y piensa en cómo se desliza el agua entre los álamos altos, y deja estos reinos tierra adentro. Y resbala cruzando largos parados hasta el mar del oeste. Descendiendo todavía en sonoras cascadas.
Un año tras otro hacia el mar. 10 y lentamente hacia allí muchos años han transcurrido. Desde que las hadas levantaron Cortirion. Oh, ciudad torreada sobre la colina ventosa. Con callejuelas que serpentean de pronto entre muros sombríos. Donde aún ahora los pavos reales desfilan. 15 majestuosos, color de zafiro y esmeralda. Mira esa campiña amplia que ciñe. Iluminada de sol, regada por una lluvia de plata. Poblada de espesos bosques con un millar de árboles susurrantes. Que echaron largas sombras en muchos mediodías ya pasados. 20 y murmuraron muchos siglos en la brisa. Eres la ciudad de la tierra de los olmos. Alel minore en los reinos de Faeri. Canta de tus árboles, vieja, vieja Cortirion. Tus robles, tus arces tocados de borlas. 25 tus álamos cantores, y los espléndidos tejos. Que coronan tus muros antiguos y meditan. Sobre la sombría grandeza el día entero. Hasta que el brillo de las primeras estrellas. Pálido se retuerce entre las barras oscuras. 30 hasta que las 7 lámparas de la osa de plata. Se mecen lentamente en cabellos velados. Y como una diadema adornan al día caído. Oh, torre y ciudadela del mundo. Cuando el embanderado verano se despliega. 35 hay más música en tus olmos. Un sonido continuo que ahoga. Todas las voces de los otros árboles. Canta de tus olmos, amada Cortirion. Como el verano tiende sus velas. 40 lo mismo que los mástiles vestidos, en lozanas naves. Una flota de galeones que orgulloso surca. Los luminosos mares del sol. Eres la más íntima provincia de la isla menguante. Donde se demoran todavía las compañías solitarias. 45 serenas, sin desmayo, desfilan a veces lentamente. Por tus caminos con plañideras armonías. Las hadas y los elfos inmortales. Que bailan entre árboles y cantan. Una nostálgica canción de lo que fue y podría ser. 50 pasan y desaparecen en una brisa repentina. Una ola de hierbas reverentes, y olvidamos. Esas voces tiernas de campanillas de flores. Movidas por el viento, los cabellos relucientes como asfódelos de oro. La primavera aún tiene alegría, tu primavera es siempre hermosa. 55 entre los árboles, pero el soñoliento verano junto a tus arroyos. Ya se inclina a escuchar al flautista secreto. Más allá de los sueños boscosos. La larga y alta melodía que feéricos jacintos. Cantan aún moviendo en ronda las cabezas. 60 sobre los muros del castillo. Ya se inclina a escuchar el claro hechizo frío. En senderos soleados y perfumados ambientes. Una triste y mágica nota fantasmal. Una brisna de plata remota. 65 entonces todos tus árboles, vieja ciudad sobre un bosque ventoso. Sueltan un largo suspiro triste y un lamento. Pues se van las horas de vividos colores, las noches encantadas. En que fantasmales mariposas nocturnas bailan como satélites. Alrededor de los cirios en el aire inmóvil. 70 y ya están condenados los amaneceres radiantes. Los dedos del sol llueven sobre los largos prados. Los campos somnolientos de olores y sonidos. Cuando todas las acederas, flores y hierbas emplumadas, caen ante el segador. 75 octubre triste y extraño viste las húmedas retamas. De telarañas finas salpicadas de oro. Y el olmo de ancha sombra empieza a vacilar. La luctuosa multitud de las hojas palidece. Al ver a la distancia las heladas tijeras. 80 del invierno y las lanzas de punta azul. Que avanzan invencibles hacia el sol. Del día brillante de todos los santos. Ha llegado la hora. Y débilmente sostenidas por alas de ámbar pálido. Vuelan sobre los aires del valle agonizante. 85 como pájaros sobre mares neblinosos. Sin embargo,
Esta estación es a mi corazón la más cara. La que más se concierta con esta menguada ciudad. Con nostalgias de espléndidas pompas ahora desvanecidas. En dulces sonidos de tristeza cuyo eco resuena. 90 en los caminos de las nieblas errantes. Oh, tiempo gentil. En que las mañanas tardías se enjollan de escarcha. Y hay sombras azules en los bosques distantes. Las hadas conocen tus tempranos crepúsculos de cristal. Y en secreto se ponen capuchas de penumbra. 95 grises, de suave púrpura, y largas bandas. De helada luz estelar cosidas con manos argentinas. Conocen la estación de la noche brillante. Cuando el pálido encaje de los olmos desnudos envuelve las pléyades y los álamos de largos brazos ocultan la luz. 65 entonces todos tus árboles, vieja ciudad sobre un bosque ventoso. Sueltan un largo suspiro triste y un lamento. Pues se van las horas de vividos colores, las noches encantadas. En que fantasmales mariposas nocturnas bailan como satélites. Alrededor de los cirios en el aire inmóvil. 70 y ya están condenados los amaneceres radiantes. Los dedos del sol llueven sobre los largos prados. Los campos somnolientos de olores y sonidos. Cuando todas las acederas, flores y hierbas emplumadas caen ante el segador. 75 octubre triste y extraño viste las húmedas retamas de telarañas finas salpicadas de oro. Y el olmo de ancha sombra empieza a vacilar. La luctuosa multitud de las hojas palidece. Al ver a la distancia las heladas tijeras. 80 del invierno y las lanzas de punta azul. Que avanzan invencibles hacia el sol. Del día brillante de todos los santos. Ha llegado la hora. Y débilmente sostenidas por alas de ámbar pálido. Vuelan sobre los aires del valle agonizante. 85 como pájaros sobre mares neblinosos. Sin embargo, esta estación es a mi corazón la más cara. La que más se concierta con esta menguada ciudad. Con nostalgias de espléndidas pompas ahora desvanecidas. En dulces sonidos de tristeza cuyo eco resuena. 90 en los caminos de las nieblas errantes. Oh, tiempo gentil. En que las mañanas tardías se enjollan de escarcha. Y hay sombras azules en los bosques distantes. Las hadas conocen tus tempranos crepúsculos de cristal. Y en secreto se ponen capuchas de penumbra. 95 grises, de suave púrpura, y largas bandas. De helada luz estelar cosidas con manos argentinas. Conocen la estación de la noche brillante. Cuando el pálido encaje de los olmos desnudos envuelve las pléyades y los álamos de largos brazos ocultan la luz. Doy a continuación el texto del poema tal como mi padre lo reescribió en 1937 en la última de las formas ligeramente variadas.